Salam, selamat pagi saudara-saudari yang dikasihi dalam kasih Tuhan. Kita bersyukur karena Tuhan masih memberi peluang kepada kita pada pagi hari ini untuk sama-sama mempelajari firman Tuhan. Kita bersyukur juga atas pimpinan Tuhan pada minggu-minggu yang sudah lalu sampai hari ini Tuhan memimpin kita, menjaga keluarga kita, dan menolong setiap pribadi kita. Mari kita buka dalam firman Tuhan di dalam Mazmur 130 ayat 5 sampai ke 9. Aku menanti-nantikan Tuhan, jiwaku menanti-nanti dan aku mengharapkan firman-Nya. Jiwaku mengharapkan Tuhan lebih daripada pengawal mengharapkan pagi. Lebih daripada pengawal mengharapkan pagi. Berharaplah kepada Tuhan, hai Israel, sebab pada Tuhan ada kasih setia. Dan ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dialah yang akan membebaskan Israel dari segala kesalahannya. Dan kita melihat dalam firman Tuhan lagi dalam Mazmur 131 ayat 1 sampai ke 3. Nyanyian ziarah Daud. Tuhan, aku tidak tinggi hati dan tidak memandang dengan sombong. Aku tidak mengejar hal-hal yang terlalu besar atau hal-hal yang terlalu ajaib bagiku. Sesungguhnya aku telah menenangkan dan mendiamkan jiwaku, seperti anak yang disapih berbaring dekat ibunya. Ya, seperti anak yang disapih jiwaku dalam diriku. Berharaplah kepada Tuhan, hai Israel, dari sekarang sampai selama-lamanya. Saya sebut yang terakhir lagi. Berharaplah kepada Tuhan, hai Israel, dari sekarang sampai selama-lamanya. Pada pagi hari ini kita akan belajar tentang satu tajuk firman Tuhan. Berharaplah kepada Tuhan. Berharaplah kepada Tuhan. Daripada firman Tuhan ini mengajar kita untuk berharap kepada Tuhan. Pembacaan kita pertama tadi, di mana pemazmur mengatakan dia menanti-nantikan Tuhan. Dia sangat merindukan Tuhan. Dia sangat memerlukan Tuhan. Hatinya, jiwanya, seluruh aspek kehidupannya, dan dia ingin mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya. Bahkan dia mengharapkan firman Tuhan itu sebagai pendoman dalam kehidupan dia. Dia mengharapkan Tuhan lebih daripada gambaran di sini pengawal di waktu pagi ataupun pada setiap saat. Walaupun kalau kita lihat pengawal itu bertugas untuk menjaga, untuk melindungi seseorang itu daripada sesuatu yang tidak baik. Di sini Tuhan itu digambarkan lebih daripada pengawal. Dan dia mengajar orang Israel supaya mereka sentiasa berharap kepada Tuhan. Sebab Tuhan itu sungguh mengasihi mereka. Dia sungguh setia kepada mereka. Dan dia banyak kali menolong mereka, memberi pembebasan, memberi pertolongan, menyelamatkan mereka dari segala musuh dan masalah yang mereka hadapi. Bahkan Tuhan itu membebaskan mereka daripada kesalahan mereka. Mari kita lihat dalam firman Tuhan ini tadi dalam Mazmur 130 ayat ke-5 sampai ke-7. Yaitu penantian jiwa. Dikatakan di sini tentang penantian yang terindah dalam kehidupan pemazmur ini. Dan dia menantikan Tuhan itu, dan dia sangat memerlukan pertolongan Tuhan, dan dia merasakan pertolongan Tuhan itu sangat indah. Pertolongan Tuhan itu sangat baik. Pertolongan Tuhan itu sangat sesuai. Pertolongan Tuhan itu sangat perlu dalam kehidupan dia. Sebab itu, karena dia sadar bahwa dia sangat memerlukan Tuhan, dan dia ingin rencana Tuhan itu terjadi dalam rencana hidupnya. Dia mau menyesuaikan rencana dia dengan rencana Tuhan. Ini adalah satu penantian bagi jiwa dia. Dan dia mau jiwanya, hidupnya berjalan sejajar dengan rencana Tuhan. Dia juga mau
agar dalam kehidupan dia sentiasa mempunyai pengharapan, bergantung kepada titah Tuhan. Karena dia percaya firman Tuhan itu tepat, seperti yang dikatakan dalam Mazmur 19 ayat ke-9. Titah Tuhan itu tepat menyukakan hati. Perintah Tuhan itu murni, membuat mata bercahaya. Jadi pemazmur ini menyadari bahwa firman Tuhan itu sangat penting. Firman Tuhan itu sangat tepat. Firman Tuhan itu memberi kesenangan dalam hati, membuat kehidupan dia lebih bercahaya, membuat kehidupan dia punya harapan, membuat kehidupan dia ada rasa pertolongan, ada rasa ketenangan, ada rasa kedamaian. Itu sebab dia perlu berharap kepada Tuhan. Dan dia juga sadar bahwa penantian dia di dalam Tuhan itu tidak sia-sia. Karena penantian di dalam Tuhan pasti ada harapan. Penantian dalam Tuhan pasti Tuhan kotakan janji dia. Pasti Tuhan akan lakukan sesuai dengan kehendak dan rencana Tuhan. Jadi kita akan melihat beberapa perkara nanti tentang perkara yang kita pikirkan, perkara yang kita renungkan, apa aspek, apa yang perlu kita harapkan daripada Tuhan. Ataupun kenapa kita perlu berharap kepada Tuhan. Dan bagaimana cara kita perlu berharap kepada Tuhan. Pertama yaitu tentang kehidupan. Kita berharap kepada Tuhan karena kita tahu kehidupan kita ini adalah sangat penting di hadapan Tuhan. Mari kita lihat, baca dalam firman Tuhan. Dalam Yohanes 3 ayat ke-16 dia kata, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan boleh hidup yang kekal." Apabila kita berharap kepada Tuhan, kita menyadari di dalam Tuhan itu ada kehidupan. Firman Tuhan yang kita baca baru sekarang ini menjelaskan, kita tahu kasih Allah itu sungguh besar bagi dunia ini. Apabila bercakap tentang dunia, ia bukan hanya bercakap tentang manusia. Ia bercakap tentang segala sesuatu yang ada di muka bumi ini. Tuhan mengasihi tumbuhan. Tuhan mengasihi sesuatu yang hidup di muka bumi ini. Dan kasih Tuhan sungguh besar. Kasih Tuhan sungguh dalam kepada mereka. Tetapi harus kita ingat, walaupun Tuhan mengasihi semuanya itu, tetapi ada kelebihan bagi kita yang percaya kepada Tuhan. So, dia katakan di akhir ayat yang kita baca tadi, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan boleh hidup yang kekal. Ini adalah satu perbezaan tentang kasih Allah kepada manusia, di mana Allah berjanji kepada manusia memberikan kehidupan yang kekal. Kehidupan yang kekal dijanjikan Allah kepada manusia. Walaupun Allah mengasihi segala tumbuhan, segala sesuatu yang ada di muka bumi ini, tetapi Allah tidak menjanjikan kehidupan yang kekal kepada mereka, seperti yang Allah janjikan kepada manusia. Ini adalah keuntungan bagi kita yang berharap kepada Tuhan. Pasti apabila kita berharap kepada Tuhan, ada satu jaminan daripada Tuhan bahwa kita akan boleh kehidupan yang kekal. Kedua, apabila kita berharap kepada Tuhan, tentu ada jaminan kesehatan. Mari kita lihat Mazmur 103 ayat ketiga. Dia yang mengampuni segala kesalahanmu, yang menyembuhkan segala penyakitmu. Dia yang mengampuni segala kesalahanmu, yang menyembuhkan segala penyakitmu. Di dalam Mazmur 103 ayat ketiga. Di sini Tuhan memberi satu jaminan bahwa ada jaminan keselamatan. Pertama yang Tuhan jamin, walaupun Tuhan memberi jaminan keselamatan, apa yang Tuhan sangat tekankan di sini, yaitu pengampunan dosa. Tuhan mau dosa kita itu diampuni terlebih dahulu. Tuhan mau kehidupan kita itu dalam kehidupan kekudusan.
Tuhan mau kehidupan kita itu hidup yang bersih di hadapan Tuhan. Hidup yang menyenangkan Dia. Hidup yang melakukan kehendak Tuhan. Hidup yang bergantung kepada Tuhan. Hidup yang menurut rencana dan jalan Tuhan. Apabila kita menaati Tuhan, apabila kita setia kepada Tuhan, taat kepada Tuhan, maka di akhir ayat Mazmur 103 itu dia mengatakan, dia akan menyembuhkan segala penyakit kita. Ini adalah janji Tuhan, bukan janji saya, tapi janji Tuhan. Apabila kita yakin kepada janji Tuhan, maka Tuhan akan menyembuhkan kita. Lebih lagi pada zaman sekarang, pada masa sekarang, keadaan pada hari ini, di mana di seluruh dunia dilanda penyakit COVID. Kita begitu sangat takut. Tidak ada seorang pun yang begitu berani. Tetapi sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan, firman Tuhan ini mengajar kita bahwa ada harapan apabila kita percaya kepada Tuhan. Ada pertolongan, ada keyakinan janji Tuhan apabila kita berharap kepada Tuhan, di mana Tuhan akan menyembuhkan penyakit kita. Tetapi walaupun demikian, janganlah kita suka-suka tidak pakai topeng, tidak cuci tangan apabila kita balik berjalan dari mana-mana. Kalau kita lakukan perkara begitu, kita melanggar SOP yang sudah ditetapkan. Bukan Tuhan tidak mau menjaga kita, tetapi kita mencari resiko sendiri. Sebab itu sebagai anak Tuhan yang Tuhan kasihi, kita juga perlu mengikuti peraturan yang sudah ditetapkan. Apabila kita melakukan sesuatu yang sudah dikatakan, peraturan yang sudah ditetapkan, saya percaya janji Tuhan ini akan tergenapi dalam hidup kita. Apabila kita setia mengikuti peraturan dan mengikuti firman Tuhan ini, saya percaya Tuhan akan menyembuhkan kita. Tuhan tidak akan membiarkan penyakit itu ada pada diri kita. Tuhan akan menyembuhkan kita apabila kita alami dalam situasi yang sukar sekalipun. Tuhan akan campur tangan dan membantu kita. Perkara ketiga, apabila kita berharap kepada Tuhan. Mari kita lihat dalam Lukas 12 ayat 28. Jadi jika rumput di ladang yang hari ini ada dan besok dibuang ke dalam api, demikian didandani Allah, terlebih lagi kamu, hai orang yang kurang percaya. Dia kata. Dalam perkara ini adalah satu gambaran tentang pakaian. Jadi dia gambarkan jika di rumput di ladang yang hari ini ada dan besok dibuang ke dalam api, demikian didandani Allah. Terlebih lagi kamu, hai orang yang kurang percaya. Satu penjelasan yang dikatakan di sini, bahwa Tuhan itu menyediakan sesuatu yang perlu kepada kita. Tuhan itu menyediakan sesuatu yang perlu kepada kita. Contoh pakaian, keperluan kita, dan sebagainya. Kadang kita kurang yakin. Kadang kita bimbang. Tetapi di sini sungguh jelas tentang janji Tuhan. Sedangkan rumput di ladang dia kata didandani oleh Allah. Begitu juga tentang diri kita. Hanya satu tindakan yang Tuhan mau bagi kita di sini, yaitu kita menjadi orang yang beriman, bukan menjadi orang yang kurang iman, bukan menjadi orang yang kurang percaya. Apabila kita percaya kepada Tuhan, percaya ini seperti yang saya sudah jelaskan dalam minggu-minggu yang sudah lalu, di mana seorang percaya itu dia tidak mempersoalkan keputusan Tuhan. Tidak berkata itu ini, kenapa jadi begini, kenapa jadi begitu. Dia akur kepada Tuhan, dia taat kepada Tuhan, dia mengikuti ajaran firman Tuhan. Dia setia melakukan firman Tuhan. Apabila orang itu percaya sungguh-sungguh kepada Tuhan, saya percaya Tuhan akan membantu dia. Tuhan akan menyediakan keperluan dia. Tuhan akan menolong dia dalam kehidupan dia. Bukan hanya dia, tetapi keluarganya. Dan tadi saya bercakap tentang pakaian. Tetapi saya ingin lebih dalam lagi, lebih dekat lagi kepada aspek keperluan harian. Mari kita lihat dalam firman Tuhan, Filipi 4 ayat ke-19.
Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Saya baca lagi. Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Di sini jelas Tuhan mengajar kepada kita supaya kita tidak perlu khawatir. Kita perlu yakin kepada Tuhan. Karena apabila kita yakin, percaya kepada Tuhan, maka Tuhan akan menyediakan keperluan kita. Maka Tuhan akan membantu kita dalam kehidupan kita. Saya ingin kongsikan sebuah cerita. Waktu kami masih tinggal di KK dulu, di mana allowance kami hanya 1.500. Bayar rumah 1.000, bayar kereta saya 400, dan tinggal 100 lagi. Bayangkan, belum ditolak pepuluhan. Bagaimana mau hidup dengan duit 100? Belum bayar sekolah anak, belum bayar elektrik dan sebagainya. Belum beli makanan dan sebagainya. Tetapi kami dapat bertahan sehingga 2 tahun. Kenapa perkara itu boleh terjadi? Kenapa kami dapat hidup sampai hari ini? Pada masa itu dapat hidup sampai tempoh 2 tahun. Di sini menjelaskan apabila kita percaya kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan, maka apabila Tuhan campur tangan, Tuhan akan membantu, Tuhan akan menolong, Tuhan akan menyediakan apa yang kita perlukan. Karena menurut firman Tuhan yang kita baca ini, Tuhan itu adalah kaya. Dan Tuhan yang kaya akan menyediakan setiap keperluan dalam kehidupan kita. Yang penting kita yakin, yang penting kita percaya kepada janji Tuhan. Kita perlu memegang janji Tuhan itu dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Kalau kita tidak percaya akan janji Tuhan, mungkin kita tidak dapat melihat mukjizat itu. Mungkin kita tidak dapat melihat pekerjaan Tuhan dinyatakan dalam kehidupan kita. Oke, kita lihat poin yang seterusnya. Poin yang kelima tentang berharap kepada Tuhan. Yaitu tentang ketenangan. Jangan gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percaya juga kepadaku. Yaitu Yohanes 14 ayat ke-1. Yohanes 14 ayat ke-1. Jangan gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percaya juga kepadaku. Di sini dijelaskan tentang ketenangan. Kita tidak harus gelisah dalam hidup kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Jadi, kenapa kita tidak perlu gelisah? Seperti yang saya jelaskan di awal tadi, pertama, dalam segala sesuatu yang terjadi, percayalah kepada Tuhan. Serahkan beban kita itu kepada Tuhan. Apabila kita serah kepada Tuhan, mengharapkan pertolongan Tuhan, saya percaya Tuhan akan menolong kita. Tuhan akan membantu kita. Tuhan akan menjawab permintaan kita. Sebab beban itu bukan hanya beban kita. Tapi saya percaya beban itu juga menjadi beban Tuhan. Apabila kita letakkan kepada Tuhan. Apabila Tuhan campur tangan dalam perkara itu tidak akan menjadi beban lagi. Saya percaya Tuhan akan menolong kita. Sebab itu dalam firman Tuhan ini, 1, 2 tindakan yang Tuhan mau. Untuk boleh ketenangan, kita perlu percaya kepada Allah. Bukan hanya percaya begitu saja seperti saya katakan kepada kita pada awal tadi. Kita perlu percaya kepada Tuhan dengan sungguh-sungguh. Dalam setiap keadaan, apapun yang terjadi di kiri kanan kita, kita harus memandang ke depan kepada Tuhan. Apabila kita memandang kepada Tuhan, walaupun keadaan yang sangat menjadi tegang di kiri, kanan, depan, belakang kita. Tetapi apabila kita fokus kepada Tuhan, memandang kepada Tuhan, di situ ada harapan. Di situ ada pertolongan. Di situ ada kedamaian. Di situ ada ketenangan dalam diri kita. Karena kita melihat kepada Tuhan yang penyelesaian masalah. Yang menyelesaikan segala sesuatu yang kita alami.
Sebab itu firman Tuhan ini mengajar kita supaya kita jangan gelisah hati, tetapi belajar untuk tenang di hadapan Tuhan. Ini adalah sesuatu yang Tuhan kehendaki. Dia mau kita belajar tenang di hadapan Dia dalam setiap keadaan yang kita alami. Jadi jangan kita gegabah ataupun jangan kita dalam kehidupan kita ini kita harus berdiam diri, fokus kepada Tuhan dalam setiap apapun yang kita alami. Jadi pandang kepada Tuhan. Apapun yang kita alami, serahkan kepada Tuhan. Katakan, Tuhan, Tuhan, saya mau tenang. Beri saya tenang, beri saya damai, jauhkan gelisah daripada hati saya, karena saya percaya kepada Engkau. Engkau adalah Allah saya, dan Engkau adalah Tuhan yang saya sungguh yakini. Mari kita lihat poin yang seterusnya, poin ke-6, tentang berharap kepada Tuhan. Dan mari kita lihat baca dalam Matius 28 ayat 20. Dan ketahuilah aku menyertai kamu sentiasa sampai kepada akhir zaman. Dan ketahuilah aku menyertai kamu sentiasa sampai ke akhir zaman. Ini adalah satu janji Tuhan kepada kita. Tuhan tidak kata, oh saya menyertai kamu sampai tahun ini saja. Saya menyertai kamu sampai bulan ini saja. Tuhan tidak kata, oh saya menyertai kamu, umur kamu masa kamu muda aja. Tetapi Tuhan berjanji menyertai kita dari sekarang sampai selama-lamanya. Bermaksud dari hari ini sampai kita meninggal pun Tuhan akan menyertai kita. Tuhan akan menyertai kita. Tuhan tidak berjanji di sini meninggalkan kita, melainkan kita meninggalkan Tuhan. Walaupun kita meninggalkan Tuhan, tetapi Tuhan tetap mengasihi kita. Tetapi satu perkara yang sangat penting di sini, jangan tinggalkan Tuhan. Karena apabila kita tinggalkan Tuhan, kita sangat rugi. Dan belajarlah, percaya bahwa Tuhan itu akan menyertai kita sampai akhir umur hidup kita. Ketahuilah Tuhan sungguh sayang. Apabila Tuhan menyertai kita, apabila Tuhan bersama dengan kita, adakah kita perlu takut dengan corona? Apabila Tuhan bersama dengan kita, adakah kita perlu takut dengan apa-apa kuasa yang ingin menyakiti kita? Saya percaya apabila Tuhan mendului kita, segala apa yang terjadi, dia akan bukan menyerang kita pertama, dia akan menyerang Tuhan. Apabila kita berlindung di Tuhan sebagai bukit batu kita, kota pelindungan kita, maka kita akan rasa tentram. Maka kita akan rasa selamat. Apabila Tuhan bersama dengan kita, tidak ada satupun kuasa, tidak ada satupun musibah yang boleh menyakiti kita. Sebab itu yakinlah sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, bahwa Tuhan akan menyertai kita sampai sepanjang umur hidup kita. Di sini, saudara-saudari yang dikasihi dalam kasih Tuhan, ingatlah Tuhan berjanji akan menyertai kita sampai akhir hidup kita. Jadi, tindakan yang sangat perlu bagi diri kita, percayalah kepada janji Tuhan. Terus berharaplah kepada Tuhan. Terus bersandarlah kepada Tuhan. Bergantunglah kepada Tuhan. Maka ia akan menyertai kita. Dan saya ingin kongsikan poin yang terakhir. Yaitu dalam Yohanes 14 ayat 27. Damai sejahtera ku tinggalkan bagimu. Damai sejahtera ku berikan kepadamu. Dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Jangan gelisah dan gemetar hatimu. Di akhir poin ini kita melihat tentang damai sejahtera. Tuhan berjanji akan memberikan damai sejahtera kepada kita. Ini adalah satu janji Tuhan yang dia katakan kepada kita sebagai orang percaya. Dan janji damai sejahtera yang Tuhan katakan tidak seperti janji damai sejahtera yang diberikan oleh dunia ini. Ini dikatakan dalam Yohanes 14 ayat 27 ini.
bahwa Tuhan akan memberi kita damai, bahwa Tuhan akan memberi kita sejahtera. Apabila Tuhan berjanji akan memberi kita sejahtera, akan memberi kita damai, kita akan betul-betul damai. Yakinlah, percayalah, apabila Tuhan akan beri kita damai dan sejahtera, maka kita akan sejahtera. Sebab itu, kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, perlu percaya kepada Tuhan, berharap kepada Tuhan. Jadi saya ingin simpulkan daripada firman Tuhan yang kita baca tadi, yang sudah saya kongsikan tadi. Dalam kesimpulan berharap kepada Tuhan ini, dalam penutup ini, di mana sangat penting dalam kehidupan kita, kita perlu mengandalkan Tuhan. Kita perlu berharap kepada Tuhan. Kita perlu yakin akan janji Tuhan. Apabila Tuhan akan menyertai kita, Dia akan menyertai. Apabila Tuhan berkata Dia akan menjaga, Dia akan menjaga. Yang penting, kita perlu berharap kepada Dia. Kita perlu bergantung kepada Dia dalam aspek kehidupan kita. Apapun masalah yang terjadi, apapun yang di depan kita, apapun yang di kiri, kanan, belakang kita dan sebagainya, yang kita lihat, pandang pertama kepada Tuhan. Bukan pandang kepada masalah. Apabila kita pandang kepada Tuhan, berharap kepada Tuhan, maka ada damai sejahtera. Maka ada sukacita, maka ada ketenangan, maka ada harapan, ada pertolongan daripada Tuhan kepada kita semua. Jadi saudara-saudari yang saya kasihi, Tuhan memberkati kamu semua. Amin.